has arrested one Dipendra Phangcho of Chinthong Rongkarbi. He was arrested and he was taken to the police station and he was tortured like a criminal. Actually, he was innocent. He was just a driver. But he was tortured in a police station and unfortunately, he passed away on 13th of December. So because of this, we, the All Party Hills Leaders Conference, the Central Committee has organized protest and demonstration in Diphu and also in Hamren in order to get justice for the killing of innocent people and like Dipendra Rongpi. And this is not only the first time that Assam police is torturing the innocent people. We have found many cases, we have seen many cases, especially in Karbi Anglong. They are torturing, they are giving harassment to the innocent people. They just arrest the innocent villagers who don't know anything, who could not speak Assamese language, who could not speak Hindi, and who could not even speak English language. Because of this, they used to arrest the innocent people and they used to, yeah, harass them, they used to torture them. And we already had a memorandum with us, and we are going to submit this memorandum to the Union Minister, Home Minister of India, Shri Amit Shah ji, and also one memorandum will be going to submit to the Chief Minister of Assam, Shri Doctor Himanta Biswa Sarma. And until and unless we get justice, we will continuously struggle in order to get justice for Mister Dipendra Phangcho. So, according to your knowledge, what is the reason for arresting that deceased person? As per the report we have got from their families, actually Dipendra Phangcho, he was just a driver. There are some three person, I think from Baithalangso, who hired a vehicle, a small vehicle like a Tata Mobile or something. They were hired and they took the vehicle along with Mister Phangcho to Chinthong, a place called Singdoloi near Ulukunchi. And when they reached Singdoloi, the driver, Mister Phangcho himself, was slept in his vehicle. But the three person, according to the report from the police and according from the families, we got that the three person, those who hired the vehicle, they have collected some iron from the nearby by the road. And because of this, the village defense party, they have informed the police, the Ulukunchi police. And the Ulukunchi police, they came and they have arrested Mister Phangcho along with those persons. And we got a report from the villagers, actually from the families also, that Mister Phangcho was tortured in Baithalangso police station, not in Ulukunchi. So the officers in charge of Baithalangso police station is responsible for killing or for the cold-blooded murder of Mister Dipendra Phangcho. And he should be arrested and he should be punished as per the law, as per the Constitution of India. 12 তাৰিখে যিটো নেকি, 12-13 তাৰিখে আমাৰ এজন দীপেন্দ্ৰ ৰংপি, অ', চৰি, দীপেন্দ্ৰ ফাংচু, তেখেতৰ কামটো হ'ল ড্ৰাইভাৰ। আৰু আমি শুনিছোঁ যে বৈঠালাংচৰ পৰা এটা পাৰ্টীয়ে, সেই পাৰ্টী হ'ল, দুজন বড়ো আছিল আৰু এজন কাৰ্বি বুলি কৈছে। সিহঁতে গাড়ী হায়াৰ কৰিছিলে। তাৰপাছত গাড়ী হায়াৰ কৰি পেলাই সিহঁতে লোহা এইটো চুৰ কৰিবলৈ কাৰণে গৈছিলে। কিন্তু দীপেন্দ্ৰ ৰংপিটো, অ', চৰি, দীপেন্দ্ৰ ফাংচুটো তেখেতে লোহা চুৰ কৰিবৰ কাৰণে গৈছে না কি কাৰণে একো নাজানে সি, খালি ড্ৰাইভাৰ। আৰু আমি শুনিছোঁ তাত লোকেল যিটো নেকি তাত ফেমিলিবিলাকে ক'লে যে সেইদিনাখন ৰাতি তেখেতৰ হেৰি গাড়ী লৈ পেলাই যি বড়ো দুজন আৰু কাৰ্বি এজন হায়াৰ কৰি লৈ গ'ল। তাৰপাছত তাতে লোহা হেৰি কাটি আছিলে। এনেকুৱা অৱস্থাতে দীপেন্দ্ৰ ফাংচুটো গাড়ীৰ ভিতৰতে শুই থাকিল, কাৰণ সি নাজানে যে চুৰ কৰি আছে নে কি কৰি আছে তেখেতে নাজানে একেবাৰে। পিছত VDP আৰু লোকেল তাত যিটো নেকি ভিলেজাৰসকলে ধৰিলে, বড়ো দুজন আৰু কাৰ্বি এজনটো পলাই গ'ল। তাৰপাছত দীপেন্দ্ৰ ফাংচোটো সি গাড়ীৰ ভিতৰত শুই থাকিল, হোৱাৰ কাৰণে তাক ধৰিব পালে। ধৰাৰ পাছত উলুকুঞ্চি পুলিচ ষ্টেচনত লৈ আনিলে। অনাৰ পাছত তাত একো নামাৰিলে, একো নুসুধিলে। উলুকুঞ্চি পুলিচ ষ্টেচনৰ পৰা বৈঠালাংচ' পুলিচ ষ্টেচনলৈ লৈ আনিলে। লৈ অনাৰ পাছত তাতে বহুত টৰ্চাৰ কৰিলে তেখেতক। আমি শুনাৰ মতে বহুত মাৰিলে আৰু মাথাত বহুত আঘাত পালে বুলি কৈছে, মাথাও ফুলি আছে বুলি কৈছে, আমি শুনিছোঁ। এতিয়া বৈঠালাংচ' পুলিচ ষ্টেচনৰ পৰা হামৰেণ লৈ যোৱাৰ পাছত এতিয়া হামৰেণত সি ঢুকালে। আমি আজি APHLC অৰ্থাৎ all party hill leaders কনফাৰেন্সৰ পৰা এটা দাবী, যি দীপেন্দ্ৰ ৰংপি, চৰি, দীপেন্দ্ৰ ফাংচো যি ঢুকালে, সেই মানুহজনক যোনে অত্যাচাৰ কৰিছে পুলিচসকলে, তেখেতসকলক অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু তেখেতসকলক লাইফ ইমপ্ৰিজনমেণ্ট এইটো দিব লাগে আৰু তেখেতসকলৰ চাকৰিৰ পৰা, পুলিচ চাকৰিৰ পৰা এইটো অতি সোনকালে টাৰ্মিনেট কৰিব লাগে। এইটোৱে আমাৰ দাবী। আমি বহুতো এনেকুৱা কেছ আমি পাইছোঁ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওত, বিশেষকৈ অসম পুলিচ, আছাম পুলিচসকলে স্পেচিয়েলি ট্ৰাইবেলসকলক বহুত অত্যাচাৰ কৰে। ইয়াত ক'ৰবাত চেকিং কৰিলেও সিহঁতৰ মাতবোৰ, সিহঁতৰ কথা পতা কিবা কিবি এইটো ভাল উচ্চাৰণ নহয়, আমি সেইটো গম পাইছোঁ। পুলিচবিলাকে এইটো পলাইট হ'ব লাগে, ইণ্টেলিজেণ্ট হ'ব লাগে, অবিডিয়েঞ্চ হ'ব লাগে, তেনেকুৱা স্বভাৱ নাই। কিন্তু আমি দেখিছোঁ আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ কাৰণে বহুত অত্যাচাৰ কৰে। কাৰণটো হ'ল আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ লিডাৰ্ছসকলে, MP-এ হওক বা CM-এ হওক বা EM-এ হওক, তেখেতসকলে জানে যে কাৰ্বি আংলং লিডাৰ্ছসকলে শিক্ষিত নহয় আৰু ল' আইন কথাটো একেবাৰে নাজানে। সেইকাৰণে আমি যি কৰিলেও সিহঁতক আমি কৰিব পাৰে, এনেকুৱা ভাবে নেকি? সেইকাৰণে আমাক এনেকুৱা অত্যাচাৰ কৰিছে চাগে। আমি অসমত থাকিও, আমি একেলগে আছামত থাকিও কাৰ্বি, ডিমাচা, গাৰো, কুকি, মাৰসকলে অসমীয়া কথা আমি ভালদৰে আমি ক'ব পাই আছোঁ এতিয়া। কিন্তু আমি যদি চাব গ'লে বৰাক ভেলী, কাছাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত যদি চাব যায়, তেনেহ'লে তাত অসমীয়া কথা একটা শব্দও নাপাব বজাৰত গ'লে। চব বাঙালী, চব বাংলা কথাতে কথা পাতে বজাৰতো। কিন্তু আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত থাকি আমি অসমীয়া কথা কৈ আছোঁ, কিন্তু আমাক কিয় নিজৰ মানুহ হিচাপত আমাক নলয় বা ব্যৱহাৰ নকৰে, সেইটোৱে আমাৰ দুখিত। সেইকাৰণে আমি এতিয়া আমি বুজি পাইছোঁ যে নাগালেণ্ডসকলে এসময়ত আছামতো নাগালেণ্ড, মিজোৰাম, ত্ৰিপুৰা, মেঘালয় একে আছিলে, কিন্তু সিহঁতে পৃথক ৰাজ্য পাই গ'ল। তেখেতসকলেও যদি আছামত যদি থাকি থাকিলে এই দুখ কষ্ট ভুগিবলগীয়া হ'লেহেঁতেন। সেইকাৰণে আমি দাবী কৰিছোঁ, যদি আমাক যদি ইমান চাব নোৱাৰে, তেনে অতি সোনকালে আমাক পৃথক ৰাজ্য দি দিয়ক, পৃথক ৰাজ্য দি দিয়ক। আৰু আমাৰ APHLC-ৰ পৰা এইটোৱে দাবী যে আমি এনেকুৱা যদি আমাক অত্যাচাৰ কৰি থাকিলে আমি অসমত নাথাকিম, আমাক পৃথক ৰাজ্য দি দিয়ক। থাকিবও নালাগে। আকৌ থাকিবও নালাগে। এক মাহৰ আগতে আমি ইয়াতে এই চেমচন সিং ইংতি পাৰ্কত আমি বহি পেলাই আমি প্ৰটেষ্ট কৰিছিলোঁ যে লাংলকচো যিটো নেকি মৰিয়ম ৰংপিপি, তেখেতক বহুত পুলিচে অত্যাচাৰ কৰি কাপোৰ কানি খুলি পেলাই তেখেতক গৰুৰ পিটন দিয়াৰ নিচিনা পিটন দিছিলে। সেই সময়তো আমি ইয়াতে প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ। আজিও আকৌ এই অৱস্থা। আজিতো মাৰাৰটো বাদে এতিয়া ঢুকালেই মানুহজনৰ। সেই গতিকে আমি এতিয়া মেমৰেণ্ডাম আমি আমাৰ থ্ৰু আমাৰ ডেপুটি কমিশ্যনাৰ হয়, আমি হোম মিনিষ্ট্ৰীকো দিম আৰু চিফ মিনিষ্টাৰকো আমি মেমৰেণ্ডাম আমি ছাবমিট কৰিব যাম। গতিকে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, অতি সোনকালে যি পুলিচসকলে দীপেন্দ্ৰ ফাংচক অত্যাচাৰ কৰি পেলাই মাৰ্ডাৰ কৰিলে, তেখেতসকলক অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে। এইটো আমাৰ দাবী। ধন্যবাদ। Chepaklang ponlo, athema Dipendro Phangcho alangli ado adai avepin pen police atum apot kelangno pu nangkokpo, alangtum Karbi akhei aphan, inglong aso atum aphan lang ret lang ai pen, ketheng kechok pen kepethi apot, nelitum ahin pen pinremlo. Lasi inut abangphu aphan le neplo pulo tangte law ateng ke custody pulo dei. Police atum jongsi arrest det pen thana, police station vanlote police custody pulo lake. Lapen magistrate atum athengno chepondet pulo tangte magistrate hala abangke custody pupo. Sitame non abangke police custody alongsi dokok. Lasi police custody along nangkelelo pulo tangte police atum a-responsibility abangke, a-responsible anghor arpu abangke crime le klemdet, keheno le klemdet seta latum aphan safe nangji, mane protect nangji hadak. Lasi non abangke alanglitum abangke neplo neplo, ladak abangke ketheng kechok pensi pithilot. Lasi Indian Penal Code along section 1 pen 511 section do kadokave pangrumpet. Haladak police atum aphan pute je nangtum hili pen apomoi pu hadak tokte. Kebong pen thenglamoi akengtheng pen noi pu nahok ta tokte Indian Penal Code along. Indian Penal Code pulo tangte India angkangpi kangsai aron ke thenailo. Indian puke India angkangpi aphanlo, penal puke punishment kipi, hasti kipi arlo lo, code puke akitap. Halaso angbong pen 511 section do. Halabangso a-section angdengpi along pithinoi pu nahok atokte. Toktedet apotsi lake law karkanlo, aron karkanlo. Lasi ilitum Assam Police aphan kethan kangtung mate kipu kangtung abangke lahenlo, aphrangsi Assam Police atum aron amethang aron abang chepurhi pame nangji. La kepurhi pameme pen ajok ilitum Karbi mate inglong aso atum ke kesung phodun nangver. Inut chotchelo, aphong aphong lason kepithi dopik. Lasi nelitum pinremlo lapen the Assam Police Act 2007, halake police atum rong arat pen kopusonsi kedil nangjima, keklem nangjima pu halaso aron do. The Assam Police Act 2007. Haladak section 46, 47, 48 along langnon. Halatum purhi plilote theklongji je haladak ke police atum arpu mate anghor public atum pen ke mepik nangji pusi kipu. Rat atum ahormu. Dei, movable pulo tangte gari motor tahai, immovable pulote la longle phelanglo, a-property. Lahai anta keraikom dun nangji, including life pu hadak ketok do. Life pulote monit atum apran lo. Apran kerai dun nangji atumsi non ke monit atum aphan pithi rong pulo tangte amethangsi alo kacharkanlo. Lapen human right ateng monit atum aphan keraikom pu do, human right alo do. Halaso ateng pulo tangte even handcuff anta monit atum aphan ari anta ingchin ahi kuli pen ingnang longle pusi hadak ketok. Pulo tangte laso act mate laso alo pen ateng mananglo pulo tangte alanglitum abangke ilitum aphan langret lang-ailo lapen Indian a-constitution along itum langlo pulote article 19, 20, 21, 22. La article phli along ni 19, 20, 21, 22 along itum porhi pemelote theklongpo. Right to life pu along ke akehai Karlitang Dipendro Phangcho abangke alangli aphan pithilot apot right to life, mane alangli ta kerengdun nangji ba rengdun tame pu constitution along kipi, labangso ajakong ke enjoy dun longledetlo, mate alangli cheharjak longledetlo. Lasi nelitum ka-demand abangke Indian Penal Code along ta tokte, monit aphan pithi tame puke, lapen Police Act along ta tokte, Indian a-constitution along ta tokte. Laso apotsi la kepithilot abang komatsi haladak in charge ma, office in charge ma di, hala abang arpu doveklo, mate adai doveklo, lapen la kepithivek abang aphan ke inut punon, banghini punon, ko-an ma adai kedo atum aphan ke netum abangke jail thapvek nangpo lapen phasi ansi pinai pu netum ka-demand abangke. Phasi lapen minimum ong-e nai seta, maximum ke netum ke hang to death lo, lapen minimum abangke kok life imprisonment akai arjon jail arlo thap nangji. Athema lason klembomlo pulo tangte, punishment pipe pulo tangte, mo non kevangji nang arni tame klembom lang. Lasi phasi kali pulo tangte, life imprisonment akai arjon jail beng nangpo laso amonit aphan. Lapen isi kachiningri abang ke lahenlo, thilot abang ke non pereng thu thekthelo apotsi ahem asor atum aphan state government pen, Assam Police pulo tangte lake state government lo, state government atum compensation lakh 20 tame, lakh 30 tame pivek nangji laphan ke. La netum akehang lo, netum demand lo labang ke. Lapen lake klemvek atum aphan ke hasti pivek nangpo. Lapen eson ilitum ako kipu kangtung abang ke lahenlo. Non ilitum, dei, Karbi pulo tangte kelang ret kelang ai lapuson do. Kaike tame inglong aso atum aphan pulo tangte, lake pi apot pulo tangte itum a-leader kilu apot. La MLA atum hedi non ason son ke MAC atum si a-place along visit damsi inquiry dam nangpo. MLA pulote Member of Legislative Assembly pulo ke. Law making body along dodunlo latum ta. Lahai atum si dodun klip pulote komat atum si nangchedan pidun lang. Lasi nelitum non BJP government jasemet pu nangkokpo, kipu tot aphan kalilo sitame arpu dovek pen kechiklem kle apot latum aphan ta nelitum pinremlo. Lasi nelitum pini a-memorandum abang ke lahenlo, specially Rajnath Singh aphan penonglo, haladak Home Ministry an itum pilipo, through Deputy Commissioner pen lapen ladak pensi lothupo Chief Minister aphan ta. Lasi labangso aphuthak abang ke strict legal action en nangji pusi nelitum ahin pen chiningri pon. Lapen la kangsai longle tik ke nelitum ke chesong pon bompo lake. Lapen komatsi kechokche ma adai kedovek aphan abang ke IPC pen, Indian Penal Code pen life imprisonment kali pulote hang to death. Kok that pivek nangpo. Jate jan mo non phik kechoklem haihedetji aphan lapen Karbi Karbak aso atum aphan kelang remredetji aphan labang ke nelitum chesong pon bompo pusi pherangke athengno ta nelitum athengno ta chini do.